Лара, лара, насыԥ шкәакәа, аԥсуа ԥҳәызба, кофта шкәакәа. Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Насыԥ шкәакәа». Зус бзиа избо, зус гәыкала иазнеиуа аԥсуа ԥҳәыс. Абри ауп ҳара ҳапроект зызку. Иахьатәи ҳасас Лиалиа Папасқьырԥҳа занааҭла дырҵаҩуп. Очамчыратәи аԥшьбатәи аԥсуа-аурыс школ деиҳабуп, дҭаацәароуп, ҩыџьа хшара дрануп, длымоуп амаҭа. Лиалиа Валикәа-иԥҳа иланашьоуп агәымшәаразы амедал. Бзиала шәаабеит ҳастудиахьы. Бзиара збаша. Ауаҩы ихаҭара ашьақәыргылараҿы ашкол ароль ҳаракуп, аха сара сгәанала зегьы ирыцкуп аҭаацәа. Шәара аԥсуа қыҭа Кәтол аԥсуа ҭаацәа еиқәшәа шәааӡеит. Хәыҷра шԥашәгәалашәо? Схәыҷра сгәалашәоит игәырӷьахо, илашо аамҭаны, иара аџьабаа шацызгьы. Аџьабаа зысҳәо уи азыҳәаноуп, ҳара ҳҭаацәа нас хатә џьабаала инхоз адгьыл иқәаарыхуаз ракәын, акультура хкқәа рацәаны иаадрыхуан, убарҭ ахьыхандеиуаз ҳаргьы ҳрываргыланы аус ҳдыруан ҳшыхәыҷқәаз инаркны. Ҳнеины ҳанааҭагылалак, амхы ари ианаҳбалак, амаҷра здырӡомызт, усгьы иҟарҵоз зегьы рацәаны иҟарҵон. Иҟазҵода ари зегьы, иахьа иҟаҵаны ҳанбанго ҳәа ҳаналагалак, сан рыцҳа ус лҳәон: ари ахыҵра ҳәа шәықәсшәар ихымҵаат ҳәа. Нас саб аԥхын мшқәак руак аалхны ҳиманы ныҟәара ҳаигон Аҟәаҟа. Ҳалагон аҳәынҭқарратә музеи ала. Нас аботаникатә баҳча, ус амаамынқәа рпитомник, ҳалбаан ҳшааиуаз акинотеатрк аҿы кинофильмк ҳирбон, нас ҳаигон амшын ахь, акатер ҳақәтәаны, ҳныҟәаны, аршәы ҳзаахәаны, акраҳҿаҵаны, абас ҳфотосахьақәа ҭыхны, ҳшааиуаз ашәҟәы ҭирҭа адәқьан ҳныҵаланы, ҿыц иҭыҵыз ԥсуа шәҟәык аахәаны, абас акультуратә ныҟәара мҩаԥганы, ҳаԥсы ҳаршьаны ҳиман даауан. Убри исхамышҭуа гәалашәараны, игәыҟаҵаганы иаанхеит сыԥсҭазаараҿы. Аџьа адагьы ус анакәха, абри адоуҳа шәылааӡараҿы, аҵара шәырҵараҿгьы убригь иацклаԥшуан шәҭаацәа. Ҳәарада, иацклаԥшуан, саб рыцҳа иҭахын, ҳазегьы нас илшоз зегь ҟаиҵон, абри аҵара ҳҵарц дашьҭан. Усҟантәи аамҭазы имаз алшарақәа зегьы ихы иаирхәеит, акы дамеигӡеит, ҳара нас аҵара ҳҵарц еиԥш алшарақәа ҳаҭара азыҳәаны. Ус шәара шәҭаацәа ҭаацәара дуун, ахәыҷқәа шәрацәаҩын? Ааи, хәҩык ахшара ҳаҟан, сан, саб, санду. Нас даҽа лаф хҭысгьы схәыҷраҟынтә ибзианы игәныскылаз, иахьа зегьы ирзеиҭасҳәо, убригьы сҳәарц сҭахуп. Сани саби 13 шықәса ахшара рымаӡамызт. Нас сан лгәамбзиара иахҟьаны акәхап, избанзар Тамшь ақыҭа амбулаториаҿы аус иуан афельдшер Ԥашьан ҳәа. Убри Ԥашьан иҿы ҽыхәышәтә данахыс ашьҭахь рыцҳа хәҩык ахшара ҳлоуит. Аамҭа уамак ҳабжьамкәа, ҳкәаптеи-кәаптеиӡа, ари шьыжь ашкол ахь ҳанцоз акәата хәыҷқәа реиԥш абас ҳаишьҭагыла-шьҭагылан агәырбжьара ҳанаабжьыҵлак, хаҵәа ирҭаҿы ҳгәылак осетинк Грышьа Пухаев ҳәа дтәалон. Ҳшааиуаз анибалак, аа, Пашьана дети идут, иҳәон. Уи иахьа слаф нас ҳхыччон исҳәон, аха усҟантәи аамҭазы саргәаауан цәгьалаҵәҟьа, бзиа избаӡомызт уи аниҳәоз. Абас еиԥш сгәалашәараҿы иаанхеит схәыҷра, ахәыҷра еиӷьу иарбану? Угәакьақәа зегьы уааигәара иныҟәо, уани уаби рыԥсы нҭо. Ахәыҷра бзиа ауаҩы инаҭои иара ихаҭара ашьақәыргылараҿы? Ишԥаинамҭо, убри алами зегь шалаго, ацәгьа абзиа ахьаҳдырбаз, заҟа хкы рыла нас ҳҭаацәа рҿы избоз, иҳаҳауаз, убри ами аԥхьаҟагь ҳаԥсҭазаараҿы. Аҭаацәа нырра ду ҟарҵеит, ус анакәха. Ҳәарада, сара уажәы ишысҳәаз еиԥш, аџьаус абзиабара ҳаларааӡеит. Ус ами, иахьа махәҿала аусура ҳацәаашьаӡом, ҳазегьы рыхшаз зегьы. Насгьы ҳара ҳҭаацәа рҿы уажә сыҽхәошәа ҟалоит, аха ҳәоуеиқәшәара аҟан есымша. Уи аимак-еиҿак ахьыҟамло ҳәа акагьы ыҟаӡам, ҳәарада, аимакқәа ҟалон, аха ҳҭаацәа рыбжьара, аха убри ҳара ахәыҷқәа ҳгәы бжьнахуа, мамзаргьы агәылацәа ираҳауа уҩыза адунеихаан иҟамлаӡацызт. Рҳәоу еиқәшәаны еицынхон сани саби, ачҳара ыҟан, аидгылара ыҟан. Убри иахьа ҳара ирыхшазгьы иҳамоуп, убри ачҳара, аидгылара, убри иахьа ҳаидкылан ҳаанагоит. Нас саб рыцҳа ашәҟәы аԥхьара бзиа ибон цәгьалаҵәҟьа. Иагьа иахьа ус рацәа имазаргьы, шьыбжьон дықәианы ашәҟәы данымԥхьоз ыҟаӡамызт. Усгьы ирҳәон ихәмарны, џьумка дшықәиоз, ашәҟәы дшаԥхьоз, еиҭа иара жәларык ихшара рааӡеит ҳәа. Уи сан бзиа илбаӡомызт, ус анырҳәоз даргәаауан, рыцҳа, ари ас дықәион мацара, ари зынхарагь ҳзыҟаҵарымызт, аус имуӡакәа ҳәа. Абас саб иҿысҵааит сара ашәҟәы аԥхьара гәыбылра. Уи ихдырраны ишьақәгылоу ихәыҷраҿы ами, ихәыҷраҿы ишиҵоуҳәо еиԥш, дышдәықәуҵо еиԥш, ахырхарҭа шиурҭо еиԥш ами, убас иаԥхьагьы иԥсҭазаара шаало. Нас иҟарҵоз, ҳҭаацәа ҵара дук рымаӡамызт, аха иахьынӡарылшоз ацәгьа абзиа еилаҳкаауа, ауа аҭахы агәыла пату иқәаҳҵо, ианаҭаху ацхыраара ҳидгыло, абарҭ аҩызцәа ҟазшьақәа ҳалаҵан ҳрааӡеит. Ҿырԥштәык аазгар сҭахуп. Саб рыцҳа иман аҽы, акәаҭан аҵаҳәаны, абри арадқәа зларцәаӷәоз. Нас агәыла дмаауази, ауаа рагара измамыз, ауаа ара ианигозгьы ари аҽы ма аԥхьа угылар акәын, ма уақәтәар акәын. Ауаа ара ианигозгьы ихәыҷқәа ацҵаны ириҭон. Ари ишәыцхраауа даҟаӡам, аригь дшәыцхраауеит. Дхәыҷуп, уаха дышьҭалар ихашҭуеит, аџьабаа ибаргьы, иҳәон саб рыцҳа. Уи еиԥш иҳаигӡаӡомызт. Агәылара, азлара, нас абри аҭахы пату иқәҵара. Сан рыцҳа ус лҳәон, саб аҳәшьцәа рацәаны иман, убас ҳалҳәон ҳаныхәыҷыз инаркны: абааԥсы, абри шәаб иаҳәшьцәа, шәаб иашьа иоума, ргәы иалсша ак шәымҳәааит ҳәа. Убригьы, нас, ауаҭахы, нас аҭаацәара сахьаланагалаз егьиума, даара акырӡа исыцхрааит лабжьарақәа. Ҳшыхәыҷыз инаркны убри ҳахдырраҿы итәан, аб иаҳәшьа, аб иашьа, ауаҭахы, агәыла пату шиқәҵатәу. Ҳәарада, сара издыруеит, шәара нас шәҭаацәа аԥсуа иреиӷьу аԥсуаа ртрадициақәа еихаҳауа ишаарго, ус анакәха, нас еилкаауп уи шәеиҳабацәа рҟынтәи ижәбаз аҿырԥштәы, ишәдырбаз аҿырԥштәы убри шакәу. Шәара шәқәыԥшӡан аибашьра ианалагаз, аха шәара ишәанашьоуп агәымшәаразы амедал. Ишәхыҵуаз аибашьра шәхы аналашәырхәуаз убысҟан? Аибашьра ианалагаз 19 шықәса сырҭан. Ахԥатәи акурс асыркын, аԥшьбатәи акурс ахь сиасит. Нас аибашьра ианалага мзқәак-ҩымз рышьҭахь ҳҳабла ахацәа рыда, аҷкәынцәа рыда аӡӷаб зхылоз зегьы нас иалҵыр акәхеит, избанзар даара ишәарҭан, уа изакәи афронт ацәаҳәеи ҳареи 2-3 километра ракәын иҳабжьаз. Убри аҳаблаҿ иаанхаз хҩык аӡӷабцәа ҳауп. Сара, Фатима Бзаркали Изольда Кекелиаԥҳа. Иҳаӡбеит, абарҭ ҳашьцәа аибашьра ахы иаҿагылоуп, ҳаргьы ҳцароуп еибашьра ҳҳәан, иақәҳкыҵәҟьеит, аиаша азыҳәан, ҳаицәажәан. Аха ари раҳар ҟалозма, ҳашьцәа ирмуӡеит, аиашазы, уи ҟалашьа амаӡам, шәара шәеибашьра аҩноуп рҳәеит. Аха иара усгьы аҩны ҳтәозма, ҳахьаҭахыз, ацхыраара анаҳҭаху, шәааҳаԥхьалоит рҳәеит. Аиаша азыҳәан, ацхыраара ахьаҭахыз есымша рааигәара ҳаҟан. Убас нас иалкаан исҳәарц сҭахуп, Тамшьтәи адесант аныӡхыҵуаз, абри афронт ацәаҳәазы ааигәара иҟаз агоспиталь аҿы ацхыраара ҟаҳҵон, ҩымш убра ҳаҟан. Заҟа хк ҳбеи, ҳаҷкәынцәа шьны иааргон, ихәны иааргон, аибашьра мыжда иацу усгьы агәырҩа, ахьаа жәдыруеит, ҳашьцәа уажәы-ушьҭан ишьны ианааргоз ҳаздырӡомызт. Убра хҭыск сҳәар сҭахуп, сырзеилымкаар ҳәа сшәоит, аха абас абри аибашьра цоит, сашьцәа шьны иаарго сыздыруам, дааргеит қырҭуа ҷкәынак, дқәыԥшӡа, дыԥшӡаӡа, дыхәны дааргеит ақырҭуа ҷкәын, дытҟәаны дырган, ихәра ҿарҳәарц азыҳәан днаргеит агоспиталь аҿы. Убри убас адунеи аҵанӡа убри аара дрыцҳасшьеит. Абри сагьацәыԥхашьеит, абри зрыцҳашьара абас ахьсылалазгьы аӡәы иаҳар ҳәагь сшәеит, иҟоу жәдыруеит, аҿаасҭа цоит. Алшара сымазгьы, убысҟан убри аҷкәын дылсышьҭуан. Убригьы анык дылмааӡеи, аӡәы дылхылымҵеи, аӡә дизыԥшыми аҩны. Убри убас иахьагьы сыбла дыхгылоуп, убри амомент схашҭӡом. Ус дцәажәартә дыҟазу? Дцәажәон, рыцҳа, дцәажәон. Иара узааи узеибашьи, мчыла сааргеит, ихы имыриашози, рыцҳа, ихатә гәаԥхарала даама, мчыла дааргама, уи иара идырып, аха мчыла сааргеит, иҳәеит, аҷкәын ҟата изакәи ихыҵрызеи, 20 шықәса ракәхарын ихыҵуаз. Ашьҭахь илахьынҵахаз сыздырӡом. Гәыӷра сымоуп, дырԥсахзар ҟалап ҳәа. Нас исҳәарц исҭаху иҵегьы убри аибашьра инадҳәаланы, абри сара Екатерина Гьаргь-иԥҳа лстудентка сакәын. Убри ашәҟәы сзылҩит Гәдоуҭантәи абас иҭахаз аҷкәынцәа равтобиографиақәа еизганы, рсахьақәа ацҵаны исзааҭила ҳәа. Нас ари ҳара ҳқыҭа мацароума, Џьгьарда ақыҭа, егьи ааигәа сигәа ишьҭаз Очамчыра араион уахьызнеиуаз ақыҭақәа рахь иныҟәатәымзи ари, схала исылшозма, убарҭ аӡӷабцәа уажәраанӡа зыӡбахә сҳәаз, сыцны автобиографиақәа еизаҳгон, идәықәаҳҵон, уигь мацара акәымкәа, ахрыӷәӷәарҭақәа, Кәтол иҟаз ахрыӷәӷәарҭа Лабра, Ҭомышь, Ԥақәашь, абас ахрыӷәӷәарҭақәа ҳаҷкәынцәа ахьтәаз ҳаҭааны, сара астатиақәа ҩны идәықәысҵон. Нас абри, нас информациа иҳазҭоз усгьы арадио акәымзи иҟаз, абри арадиоҿы рыӡбахә анраҳалак, абарҭ аҷкәынцәа зыӡбахә сҳәаз убриаҟара ргәы ҟанаҵон, убриаҟара ажәаԥхақәа сарҳәон, саргьы акаамеҭ ҟасҵазшәа, усшәа снарбон. Шәара шәашьцәа, Игорь Папасқьыр агәымшәаразы амедал ианашьоуп, Гари аиҳабы агәымшәаразы амедал ианашьоуп, аиҳабы Гаригьы. Ҳәарада, ишәыхӡыӡаауан, аха шәаргьы ус анакәха, шәрызхәыцын, афронт ахь шәымцаӡеит, аха иахьынӡашәылшоз. Аиеи, рааигәа ҳаан, рааигәа ҳаан, нас ашьҭахь аибашьра анеилга ашьҭахь абри асиақәа анышьақәдыргылоз, аибашьцәа рсиа, ҳара ҳагәгьы иаанагомызт убри асиа ҳанырҵоит ҳәа, асиа ҳанырҵеит. Ҳәарада, ҳгәы ҟанаҵеит, егьџьаҳшьеит, аха нас аиааира 20 шықәса анахыҵуаз, нас дара уи командир ишиӡбаз еиԥш, идикылаз аӡбамҭала агәымшәаразы амедалқәа ҳанаршьеит. Ҳаԥсамзаргьы ҟалап, ҳәарада, уажә агәымшәара амедал ҳауартә еиԥш афырхаҵара дук ааҳмырԥшит, аха иҟаҳҵаз ахәыҷы азгәаҭаны абри аҩыза, нас ахәшьара ахьарҭаз даара ҳгәы ҟанаҵеит. Ҳәарада, еилкаауп. Шәара нас арҵаҩы имҩа шәықәлеит, арҵаҩы ироль акырӡа иҳаракуп, ибзоура рацәоуп, аҳәынҭқарра шьагәыҭс иамоу, иаҵагылоу аҿар рааӡараҿы. Уи аҵара-дырҵара мацара акәӡам, хымԥада, ахәыҷқәа рдунеихәаԥшышьа, аизырҳара, арҭбаара, адоуҳа рылааӡараҿын, ажәакала, аҿар рааӡараҿы аҳәынҭқарра азыҳәан иресурс хадоу арҵаҩы ибзоура рацәаӡоуп. Абри амҩа ишԥалышәхи, шәара аӡәы ишәыдицалама, ишәабжьеигама, мамзаргьы шәара шәхаҭа ахәыҷқәа бзиа ибаны ишәҭаххоу шәырҵаҩхарц? Ахәыҷқәа еснагьгьы бзиа избон, уи азыҳәан акәым, сара афилологиатә факультет сҭан, аспециализациа ажурналистикаҿы. Сыгәгьы иҭамызт арҵаҩрахь сцоит ҳәа. Аԥшьбатәи акурс аҿы стәан, аибашьра анеилга ашьҭахь, Кәтолтәи ашкол адиректор усҟантәи, саргьы сдиректор, Пантик Баграт-иԥа Тапаӷәуа исзааицҳаит, дааиаа дысҭахуп ҳәа. Шьҭа иҟаз здырит, шьҭа издырит, арҵаҩык дизхаӡом, димаӡам, снаиаԥхьар иҭахуп ҳәа. Аиаша азыҳәаны, ашкол аҿы аусура алагарагь сгәы иҭамызт, иаахтынгьы исҳәоит, ақалақь ахь схы хан нас, усшәа. Бааи аниҳәа, еиҳабык сышԥамнеиуаз, снеит. Нас абас арҵаҩы дҳамаӡам, ҳбаҳзаароуп аниҳәа, нас сыԥхашьаны мацара, сицәыԥхашьаны мацара, убас раԥхьаӡа сшьаҿа мҩахызгеит, сқыҭа, Кәтол ашкол сзылгаз сышкол гәакьахь. Сагьахьымхәӡеит раԥхьаӡа Кәтол ашкол ахь сшьаҿа ахьымҩахызгаз, избанзар, раԥхьа иргылан сырҵаҩцәа ракәымзи, ибзиан срымдыруази, даара исыдгылеит, еиҳаракгьы иара ашкол адиректор Пантик Баграт-иԥа иԥсы сакәыхшоуп, абри арҵаҩык иҳасабала схы агәра сиргеит. Убри инаркны 25 шықәса шәырҵаҩын, анаҩсан ашкол, аԥшьбатәи ашкол адиректорс шәҟарҵеит. Игәхьаашәымгаӡо абри шәырҵаҩратә занааҭ, арҵаҩра, дырҵара? Насгьы шәара уажәы иаҳҳәап, гәаҭала иаҳа ишәзааигәои, анапхгаратә ус, аиҿкааратә ус акәу, арҵаҩра акәу? Сара, нас адиректор асааҭқәа маҷны имазароуп, имаҷӡан. Имаҷӡангьы исымоуп, ирацәаӡам, аха иара мап ацәикыргьы иԥырхагаӡам, убри аара иусутә рацәоуп. Аха сара иаансыжьӡом арҵаҩра. Бзиа избоит аӡәы акы анисырҵо. Иалыбхуеи ҳәа шәсазҵаауазар, ҳәарада, арҵаҩра иаҳа сгәы азцоит, иаҳа сара исзааигәоуп, иаҳа сара истәуп. Аиҳабыра аҵкьыс, аиҳабыра уи ҭакԥхықәроуп, уи џьабаауп, уи аусра уадаҩ имариаӡам, егьи, нас, имариоуп ҳәа акәӡам, мап, имариоуп ҳәа акәӡам, уанырҵаҩу ахәыҷқәеи уареи есымша шәеизааигәоуп, есымша ухәыҷу џьушьоит, есымша уқәыԥшу џьушьоит. Хымԥада, арҵаҩы дырҵаҩызар, ахәыҷы бзиа дибароуп, бзиа дзымбо, уи дзырҵаҩымхар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Шәара, нас, шәахьцәажәоз ишәҳәон, саб ашәҟәыԥхьара бзиа ибон ҳәа. Хымԥада, арҵаҩи ашәҟәи еснагь еимадоуп. Ишәгәалашәыршәа, зегь раасҭа бзиа ижәбо аҩымҭа шәанаԥхьаз, насгьы иара иарбану? Ажәа хумҳәакәа аҵыхәа узҳәо, ашәҟәы аԥхьара салагеит зынӡа саныхәыҷыз инаркны. Стәазар ҟаларын ма хԥатәи, ма аԥшьбатәи акласс. Снеихьан, иҟаларын аабатәи акласс аҿы, раԥхьаӡа Алықьса Гогәуеи сареи ҳанеибадырыз. Иҩымҭа «Асы амацәыси ала». Убри инаркны ҳашәҟәыҩҩцәа, бзиа избо ҳашәҟәыҩҩцәа лымкаала ирылыскаауа Алықьса Гогәуа иоуп, иҩымҭақәагьы бзиа исзырбаз «Асы амацәыси» иоуп. Убысҟан убри санаԥхьа, иара маҷк сықәра ацәмаҷзар ҟаларын «Асы амацәыси», аха убри сара сгәаҵаҿ иаанхеит. Иахьа уажәраанӡагьы абри аҟара алитература сшаԥхьахьоугьы, «Асы амацәыси» еиӷьасшьо аҩымҭа ыҟамзар ҟалап. Сшәықәшаҳаҭуп, саргьы аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа рахьтә «Асы амацәыси» иреиӷьасшьақәо иреиуоуп «Ас ду». Уажә сара хаҭала дысгәаԥхоит убра Ардашьыл Маршьан. Шәара иарбану, дарбан фырхаҵоу иаҳа иалышәкаауа? Иџьабшьар ҟалап, Асҭанда, аха саргьы Ардашьыл далыскаауеит. Уа иалахәу ахаҿсахьақәа угәы ззыбылыша рацәаҩуп, ус ами, пату зқәуҵаша. Ардашьыл уазхәыцыр, ҟазшьа бааԥс змоу ауаҩы, ауаҩы цәгьа, избан абас дзалаҳкааи, иаҳа имариоуп. Агәаӷь иман, агәаӷь иман. Дмариаӡамызт, имариоуп, хымԥада. Персонажӡам, иара иашоуп, агәаӷь иман, дхаҵан, Иасагьы иҳәоит убра, игәы иҭиҳәаауеит, ааира лахша, рацәа дхаҵоуп, рацәа дхаҵоуп иҳәоит ичҳара дахәаԥшны. Даԥсыуа хаҵан, хаҵала рыла дазнеиуан, иҟамлози иара, аамҭа ҿыц ихы ақәиршәар, ус заҟаҩы ҟарҵада? Дадгылар ҟамлози, дшаҵахоз аниба, аха мап. Ус иҟоу уаҩымызт иара? Ус иҟоу уаҩымызт. Уи Гогәуа иҟазара, насгьы абри иԥшра даналацәажәоз иҭеиҭш, иара автор ишиҟазшьоу еиԥш, абри илахь ианыз ашьана, уи ухнамхыр залшомызт. Нас иара убри «Асы амацәыс» еиҭа сазааҭгылар сҭахуп, сара раԥхьа Алықьса Гогәуа бзиа дзызбаз иҳәоуқәа рзыҳәаноуп. Иҳәоуқәа, абри иҳәоу ҟәышқәа ҳәа срышьҭоуп сара. Еилыскаарц азыҳәан имариаӡам, ҳәарада, имариаӡам еилкаара, еилыскаарц азыҳәан ҩынтә-хынтә саԥхьон иҳәоуқәа. Абарҭ афырхацәа убри аароуп сгәы снархьит рҭахара, дара рызегь иҭахоуп. Абел дҭахоит, Иаса дҭахоит, Макрина дҭахоит, Ардашьыл иҭахара уи зынӡа ихьаазгеит. Абри ани аишьа дахьылҭиз уи зынӡа сгәаҵанӡа инеит. Иашоуп. Акыраамҭа абри снырны исхымԥсаауа абас сыҟан. Аха уажәы «Асы амацәыси» ашколтә программа аҟынтәи, ашколтә программа иамырхит рҳәеит, сара шәсазҵаауазар, уи рыцҳароуп. Сгәы излаанаго ала, нас, иара Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа хьанҭоуп, ахәыҷқәа ашьҭкаара рцәыуадаҩуп ҳәа убасшәа убри аҩыза агәаанагара ыҟан. Иара аибашьра ашьҭахь иаҟан ашкол апрограммаҿы. Уамак ӡом иалырхижьҭеи. Алықьса Гәыгәуа иҩымҭақәа хьанҭоуп ҳәа асы амацәыси, нас, имариамзаргьы, уеизгьы-уеизгьы ихьанҭаӡам, ашкол хәыҷы, аиҳабыратә классқәа рҟны итәоу ишьҭикаартә дыҟоуп, аԥсшәа здыруа. Ари, нас, аҵаҩы ахәыцшьа инарҵоит. Иҟалап, еиҭаҭыжьра аныҟало иазыгьежьыргьы ауеит, иаларҵаргьы ауеит уи аҩыза. Сара знык-ҩынтә исҳәахьеит убри асы амацәыси аӡбахә, абарҭ арҵага шәҟәқәа анықәшьақәдыргыло, аӡбахә ианалацәажәо, иагу иабзоу анырҳәо, убысҟан ажәалагалак аҳасабала исҳәахьеит, абри асы амацәыси сшәыҳәоит, амза ҿамгыло ишәыргьежь ашкол программахь ҳәа. Ашәҟәқәа, аҩымҭақәа ҳанрылацәажәо, уажәы дысгәалашәеит Британиатәи ашәҟәыҩҩы, ажурналист Оруел, убри убас иԥхьаӡон, иҟалоит аамҭа ашәҟәқәа рыԥхьара азин аныҟамло ҳәа. Егьи ашәҟәыҩҩы афилософ Хаксли дацәшәон ашәҟәқәа ирыԥхьаша ауаа ҟамлар ҳәа, ауаа ашәҟәқәа ринтерес рцәыӡыр ҳәа. Нас уи 20-тәи ашәышықәсаҟны инхон зыӡбахә сҳәоу ашәҟәыҩҩцәа. Иахьатәи аамҭазы шәара, нас, ашкол напхгара ашәҭоит, аҿар ринтерес атәы жәдыруеит ибзиан, исҳәарц исҭаху, ашәҟәқәа ирыԥхьома иахьатәи ҳхәыҷқәа? Мап, арыцҳара ду, уажәы иаахҵәаны мап ҳәагьы сҳәашьа иашамзар ҟалап, аха еиҳарак иаԥхьаӡом. Арыцҳара ду, иаша азыҳәаны, ҳара ҳхаан акласс аҿы ашәҟәқәа неимда-ааимдо ҳаԥхьон. Акласс аҿы иаԥхьоз рацәаҩын. Иахьа даара имаҷуп. Мчыла, хаала иадыԥхьалан ашкол программа иану аҩымҭақәа ирзамырԥхьаргьы икылыршәшәааны, ма ирааигәаны иддырдыруеит. Уаҳа анҭыҵ аинтернет иахашәалан ҳхәыҷқәа, имаҷҩуп зынӡакысгьы. Иҟаҵатәуи, нас? Изыбзоурада убри аҭаацәа, арҵаҩцәа? Ахәыҷы иааӡараҿы ашкол мацара амч ақәхаӡом. Аҭаацәарагьы, ахәыҷы, ашколгьы аус еицырымур, алҵшәа ҟалома, алҵшәа ҟалаӡом. Иаҳҳәап, сара ашәҟәқәа рыԥхьара гәыбылра сзыркыз сҭаацәароуп. Сани саби зегь раԥхьаӡа инаргыланы, шәаргьы ус иазгәашәҭеит. Анаҩсан ашкол аҿы нас иудырҵо уҵароуп, иара хымԥада арҵаҩгьы ибзоуроу акырӡа ирацәоуп. Аха, нас, зегьы ишеилаҳкаауа еиԥш, интернет иахнагеит ахәыҷқәа, аинтернет анырра ӷәӷәахеит, ирацәаӡахеит аинформациа. Хыхь зыӡбахә сҳәоз ашәҟәыҩҩцәа убри аинформациа аганахьалагьы ашәара аадырԥшуан, аӡәы убыс игәы иаанагон, иҟалоит аамҭа ауаа аинформациа анрымырхуа ҳәа. Егьи иара афилософ ашәҟәыҩҩы Хаксли иакәзар, ашәара ааирԥшуан, аамҭа ҟалар алшоит аинформациа анырацәаӡахо, ауаҩы аинформациа рацәа данбыжьнахуа ҳәа. Иахьа интернет иатәуп аамҭа, хымԥада, ганкахьала даара ибзиоуп аинформациа рацәаны ахәыҷы иахьиоуа, даҽа ганкахьалагьы еиуеиԥшым ашәарҭарақәа ацуп. Абри аганахьала шәара ишәҳәои, ахәыҷқәа шәахьрыхәаԥшуа, рхымҩаԥгашьа, рдыррақәа шәахьахәаԥшуа, аинтернет ирынаҭо иаҳа ихәарҭоу, мамзаргьы иаҳа иԥырхагоу? Ишазгәашәҭаз еиԥш, уи ҳаԥсҭазаара иамҽханакит аинтернет усгьы, хәыҷгьы дугьы зегь ҳаланагалеит. Уажәы ҳара ҳамчқәа зегьы еибыҭан, дырҵаҩума, дҭаацәоума, ҳамчқәа зегьы еибыҭан ахәыҷы аинтернет дыԥхьаҳҟаауеит ҳәа ҳалагар, иаҳзыҟаҵаӡом. Даҟәаҳхуеит ҳәа. Аиеи, даҟәаҳхуеит ҳәа ҳалагар, уи ҳзыҟаҵаӡом. Иагьаҭахымзаргьы, хымԥада, да. Иагьаҭахымзаргьы ҟалап, аха иаҭахуп ахылаԥшра. Ахылаԥшра. Ииашаӡамкәа аинтернет ахархәара, ижәбоит Аԥсны иҟалаз амашәырқәа. Ус ами? Уи атемала ҳара ҳашкол аҿы, ҳашкол аҿы мацара акәӡам, егьырҭ ашколқәа зегьы рҿы зехьынџьара акласс сааҭқәа мҩаԥысуеит, издыруеит, аинтернет ииашаны ахархәашьа еилыхны, ираӡаны, изхәаԥштәу, изхәаԥштәыму ҳәа убас акласс сааҭқәа мҩаԥаҳгоит. Уи ашкол аҿы имҩаԥысуа аусура. Иара аҭаацәа шәрыҿцәажәо убри ҳәарада, аганахьала? Еизганы аҭаацәагьы ацәажәарақәа мҩаԥаҳгахьеит. Ҳара ашкол аҿы уи аҩыза аусқәа мҩаԥаҳгоит. Уажәшьҭа уи ҳаргьы ҳҭакԥхықәра маҷымхаӡеит уаҵәҟьа, аха еиҳаракгьы аҭакԥхықәра зду аҭаацәа роуп, ан илдыруазароуп лхәыҷы иарбан саиту дахьҭоу, дызхәаԥшуа, иарбан фотосахьақәа иҭалҵо, иҭаиҵо мамзаргьы, комментариак иҩуама, иарбан комментариу иҩуа, абри зегьы-зегь ан дазҿлымҳазароуп, илдыруазароуп. Ҳара ҳҿы зынӡа ателефонқәа ныҟәгара иаҟаҳхит ҳашкол аҿы. Иҟалап аӡәы иҳмырбаӡакәа инеигозаргьы. Аха ихы изархәаӡом иҭганы, аинтернет дзахәаԥшӡом, избанзар идыруеит, имаҳхуеит, ателефон шыҟамло идыруеит ашкол аҿы. Ишԥарыдыркылеи ашкол хәыҷқәа? Аҭаацәа ибзианы ирыдыркылеит, еицҿакны зегьы. Ҳхәыҷқәа изгәамԥхаз ҳәарада иҟалеит, аха нас иаҿаапкны егьины уаҩы изыҟамлаӡеит, аилкаара ҟалеит ахәыҷқәа рганахьгьы, адуцәа рганахьгьы. Зегьы еилыркаауеит аинтернет ахәыҷы хәыцшьа шарҭбаауа, хымԥада, аинформациа шинаҭо, аха абра шәалацәажәоит, аха инҭкааны сшәазҵаар сҭахуп, шәара ижәбахьоума аҿырԥштәқәа, шәара шәышкол иҭоу ахәыҷқәа рҟынтәи аинтернет ибыжьнахуа, иаахтны иаҳҳәозар? Даҽакгьы сҳәоит, Асҭанда. Аинтернет ибыжьнахуа ҳәа исҳәо, ҳара абри иахьа аҵараҿы иаадырԥшуа ахьысҳара, ашәҟәы аԥхьараҿы иаадырԥшуа ахьысҳара, убри аинтернет ибыжьнахуеит. Ҳәарада, раамҭа рацәаны аинтернет иақәдырӡуеит аҟынтәи, аҩныҟатәи адҵақәа раҟаҵараҿы, иахьа ираҳаз аҿыц аҩны ашьақәырӷәӷәараҿы имаҷӡаны аус руеит ахәыҷқәа. Уа уи аганахьала ибжьнахит. Агьырахь иара аинтернет ахәыҷқәа ираӡаны, ишысҳәаз еиԥш, еилыхны аинтернет иахәаԥшуазар, ацхыраарагьы маҷ рнаҭома? Заҟа хкы ыҟои удырра иазырҳауа, аинформациа узҭо, удунеихәаԥшышьа зырҭбаауа? Уажәы, нас, иааидкыланы аҵаратә процесс ҳалацәажәозар, 25 шықәса рҵаҩыс аус жәуан, анаҩсан ашкол шәеиҳабуп ҳҳәеит. Ишԥазгәашәҭо абри ахәыҷқәа аамҭа цацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа аҵара аинтерес ркуоу, мамзаргьы иацәхьаҵуоу, абри изеиԥшроузеи атенденциа? Иацтәи иахьатәи ахәыҷы иаҿурԥшуазар, еиҭахгьы ҳазыгьежьуеит. Еиҭахгьы иаҳҳәоит, ахәыҷы ирацәаны аинформациа иоуеит ҳамҳәеи. Убри аинформациа иоуа азыҳәан акәхап, ахәыҷы ҿыц иибо азныказ дазҿлымҳахаргьы, минуҭк ала игәы хшәо далагеит. Уажә сара аурокқәа срыламтәо, еиҳаракгьы актәи акласс аҿы избоит ахәыҷқәа рыртәара, рыӡырҩра ишыцәгьахаз. Азныказ арҵаҩы ииҳәо даазҿлымҳауеит, нас игәы нақәыԥҵәалак дааҟәыҵны, уахь ахәаԥшра дааҟәыҵны даҽа уск далагоит, ма пластилин шьҭихуеит, ма сахьа хьаҭыхык шьҭихуеит, уахьгьы дӡырҩуашәа, арахьгьы даҽа уск ҟаиҵошәа далагеит. Уи сара конкретла нас ҳашкол аҿы иҟоу акы акәыз џьысшьеит, аха сахьҵааз ус еиԥш иҟоу ахәыҷқәа рацәахазар. Убри аҟынтәи абри, нас иара абри аурок ашьақәгылашьа, аҩныҟатәи адҵа ашьақәыӷәӷәара, атема ҿыц рыҭара, нас абри аетапқәа амами, аурок аетапқәа, убарҭ аурок аетапқәа зегьы методк мацарала азнеира уалагар, иахьатәи ахәыҷы игәы хшәо далагеит. Аҵара аинтерес иоурц азыҳәаны азнеишьақәа, аметодқәа есымша иԥсахлатәуп. Ҳара иахьа ҳашколқәа зегьы еиҳарак итрадициоу методикала аус ҳуеит, ус ами, уи ирацәаҩуп аинтерактивтә методика зхы иазырхәо арҵаҩцәа, аха иара убри итрадициоу аметодикагь заҟа алшара ҳанаҭои, еиуеиԥшым аметодқәа ахархәара азыҳәан. Убри аҟынтәи иԥсахлатәуп. Есымша, есурок иԥсахлатәуп азнеишьақәа, аметодқәа ахәыҷы игәы ақәымҵарц азыҳәан. Насгьы абиԥарақәа рконфликтгьы еснагь иҟан, иҟоуп, иҟалозар акәхап, уигьы шәышкол аҿынгьы ижәбозар акәхап, ишԥаныԥшуеи? Ахәыҷы егьа иааҳакәыршан аԥсҭазаара аҽаԥсахыргьы, прогресс аҟазаргьы, технологиатә прогресс аҟазаргьы, ахәыҷы иԥсабара аҽаԥсахӡом. Ус ами, уи ацәҳар дгәаауеит, дурыҽхәар дгәырӷьоуп. Ахәыҷы ԥсабарала иҽимԥсахӡеит. Ус, акадрқәа рганахьала шәышԥаҟоу? Уажә иаҳҳәап, ҿырԥштәык аазгар сҭахуп, ааигәа Гагра араион ахада Иури Ҳагәышь ажәалагала ҟаиҵеит, аха уи зызкыз ахәышәтәырҭақәа ракәын, аспециалистцәа иҵегь разыҟаҵара азыҳәаны араион ахадара ацхыраара шыҟарҵо, нас ԥарала ишәатәызар, иадгылатәызар ацхыраара шыҟарҵо. Уажә шәара акадрқәа зегь шәызхома, мамзаргьы иаҳҳәап, ишәзымхозар, ма аспециалист иҵегь иазыҟаҵатәызар, абри аҩыза аҳәара араион, Очамчыра араион аиҳаб иахь иҟашәҵар, убри шәазхәыцхьоума? Арҵаҩы иазыҟаҵара, ипрофессионалтә дыррақәа аизырҳара иазкны аҵара аминистрра есымша имҩаԥнагоит еиуеиԥшым амаҭәарқәа рзыҳәан асеминарқәа. Уи азыҳәан ҳхьысҳаӡам. Иара убас абар шьҭа шықәсқәак ҵуеит аҵара аминистрра имҩаԥнагоижьҭеи аԥхынтәи ашкол, аӡынтәи ашкол ҳәа, Урыстәыла аҵараҿы зхы алызкааз, аԥхьахәқәа згахьоу арҵаҩцәа имҩаԥырго асеминарқәа. Уаҵәҟьагьы еиуеиԥшым амаҭәарқәа рзыҳәан ҳарҵаҩцәа рхы аладырхәуеит. Ҳара алшара, иахьа ҳдырра иацаҳҵарц азыҳәан, арҵаҩы идырра аизырҳара азыҳәаны алшарақәа рацәаны иҳамоуп, уи аҿы ҳхьысҳаӡам, лассы-лассы квалификациа аизырҳара азыҳәаны акурсқәа мҩаԥыргоит. Насгьы ашколқәа рыбжьара аиҭанеиааира ыҟоуп, имҩаԥыргоит, аметодхеидкылақәа аус руеит, иаарту аурокқәа мҩаԥыргоит, убри алагьы ҳара ҳԥышәа еизҳарҳауеит. Ҳара уажә иахьала ҳашкол кадрла ҳаиқәшәоуп, вакансиа ҳамаӡам. Иахьала. Аха иахьа рҵаҩык аусура саҟәыҵуеит иҳәар, дызлаҳаԥсахуа арҵаҩы иԥшаара цәгьахеит. Дыҟаӡам. Имаҷуп, имаҷуп ахимикцәа, имаҷуп аматематикцәа, имаҷӡоуп афизик, сынтәа афизик ацара игәы иҭоуп, дызласыԥсахуа, ицымхәрас иаазго. Аха иазыҟарҵозар, нас, измаҷхуа? Азыҟаҵара ыҟам ҳәа акәӡам. Измаҷу убриоуп, иахьа ҳуниверситет иаунашьҭуа аспециалистцәа ҿарацәа инеиӡом ашкол ахь, игьежьӡом ашкол ахь. Убри азыҳәаноуп акадрқәа зымхара зыҟоу, рыԥшаара зыуадаҩу. Ус анакәха, уи азҵаарагьы ҳәаа ақәҵатәуп, уи азҵаарагьы знеишьак азыԥшаатәуп, анаҩсан ауниверситет аҵара аҵаны иоунажьуа, иара изанааҭ ала аус иурц, дгьежьырц азыҳәан. Алимитқәа рыҭан ирышьҭуеит араион аҿынтәи, ус ами, специалист даҳҭахуп ҳәа, нас апедагогикатә факультетқәа рахь иаҳҳәап, аиҵбыратәи классқәа, афилологцәа, афизикцәа, аматематикцәа, аҭоурых арҵаҩцәа, нас игьежьӡом. Уа инаргароуп дара ашкол аҿы аус шыруала ақьаад. Аха убригь ақьаадқәа шырыԥшаауа сыздырам сара. Инаргоит, нас ирырҭоит, адипломқәа роуеит. Сынтәа аҵара шықәс ианалагаз аиҵбыратәи аклассқәа рҵаҩы даҳҭахын. Ҳраион ахь игьежьраны иҟаз рсиа ааганы иҳамҵаҳҵан, рзасра ҳалагеит. Аӡәы арра сыргеит иҳәеит, аӡәы даҽаџьара аусура салагеит лҳәеит. Абас ажәакала, игьежьуаз аӡәгьы дҟамлаӡеит. Иара ус аспециалист ҳаԥшааит, аха ҳаушьҭымҭацәа рҟынтә иакәымкәа, иара наҟ адәахьала. Шәара аԥсуа-аурыс школ шәеиҳабуп, аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа шԥаҟоу шәара шәышкол аҿы? Ҳара ҳашкол аҿы ишыҟоу усоуп, 141 аҵаҩцәа ҳазҭоу ашкол аҿы. Ҩ-секторкны аус ҳуеит, аԥсуа сектор, аурыс сектор. Аԥсуа сектор аҿы 140-ҩык рҿынтәи 30-ҩык роуп иҭоу актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҿынтәи. Ихашәҵару абри? Ҳара иҳамаӡам иахьа ахԥатәи аԥсуа класс, ҳара иҳамаӡам иахьа 11-тәи аԥсуа класс. Милаҭла еиҳа Исҳәоит уажәы. Милаҭла иаԥсуааума еиҳараӡак? Аурыс сектор аҿы итәоу ҳәа шәҵаауазар, еиҳараӡак итәоу аԥсуаа роуп. Егьырҭ амилаҭқәа аурысқәа ыҟоуп, нас аерманқәа, азербаиџьан, ну, амилаҭ еилаԥс ыҟоуп, аха абжеиҳараҩык зегьы ԥсацәоуп. Ажәакала, аԥсуа сектор ахьы аԥсуаа цаӡом. Ицаӡом. Избан? Ицаӡом. Рбызшәа ахьырзымдыруа акәхап. Избан? Мап, збызшәа здыруа аҷҷаҳәагьы ирацәаҩны итәоуп аурыс сектор аҿы. Збызшәа ззымдыруагьы. Избан изцо ҳәа шәасҳәап. Избанзар, убас убри аҩыза агәаанагара ыҟоуп, ииашам агәаанагара. Аурыс сектор дҭалар, схәыҷы еиҳа еиӷьны аҵара иҵоит, еиҳа имариоуп аҵара ҳәа. Иҟалоит шәасҳәоит, нас, убри аҩыза анаҟарҵалак. Абас ӡбаны зхәыҷы аурыс сектор аҿы дзыртәаз, иахьала уи сара зегьы ртәы сҳәаӡом, уа аԥсацәа аҵара бзианы изҵо рацәаҩуп. Аԥсшәагьы рдыруа, аурысшәагьы рдыруа, аха имаҷыҩӡам. Аҵара бзианы иҵоит ҳәа днаган дҭеиҵоит аурыс сектор аҿы. Убраҵәҟьагьы аурысгьы изҵом, аԥсуагьы изҵом. Аҩбызшәакгьы изымдыруа, дыбжамҽамны ахәыҷы ашкол далгоит, арыцҳара. Аха ус зхатәы бызшәа ззымдыруа рацәаҩума аԥсуаа рахь? Ирацәаҩуп. Издыруа раҵкьыс иззымдыруа ҳәа еиҳауп. Нас ари абызшәа азҵаара ҳара акырӡантә ҳалацәажәахьеит, ателехәаԥшра ажурналистцәа абри астудиаҿы акәзаргьы, нас иаҳҳәоит, еиҭаҳҳәоит, мыцхәы салаларгьы сҭахым, аха усгьы аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа уажәы угәы казыжьуа апрогнозқәагьы рылацәажәара сҭахӡам, аха ишубо ала, аҭагылазаашьа даара ихьысҳауп, аԥеиԥшгьы бзиаӡам. Сара хаҭала иахьынӡагәасҭо ала, аԥсуа қыҭақәа ракәын аԥсуара хыҵхырҭас иамаз, аԥсуа қыҭақәа рҿы ахәыҷқәа аԥсшәа ззымдыруагьы маҷӡам, мамзаргьы аԥсшәа хьысҳан издыруагьы рацәоуп, издыруа рацәоуп, урысшәала ицәажәоит. Абри абызшәа аиқәырхара азыҳәаны шәара, ҳбызшәа арҿиара азыҳәан шәара шәгәаанагарои, иҟаҵатәуи, иааркьаҿны, шаҟантә иаҳҳәахьои, аха еиҭаҳазааҭгылап. Уажәы сара исҳәаран иҟоу агәаанагара, уи сара сгәаанагара мацароуп ҳәа акәӡам исҳәо, сара сзыдгылоу агәаанагара ҳәоуп исҳәо. Ишыжәбо, иаҳдыруеит зегьы, заҟа хкы рацәаны иҟаҵоу ҳбызшәа арҿиара азыҳәан, ус ами? Алитература рацәаны иҭыжьуп. Амультфильмқәа рацәаны еиҭагоуп аԥсышәала, акинофильмқәа рацәаны еиҭагоуп. Аха ҳбызшәа ишхьысҳау ихьысҳауп. Ус акәзар иҟаҵатәуи ҳәа сгәы иҟоу агәаанагара садгылоит убри, абызшәа авторитет шьҭыхтәуп. Изла? Уи шԥа? Уи иахьа ачынуаҩ Аԥсны аҩныҵҟа ашәи-ҭышәи шьаҿак изыҟамҵо аԥсуа бызшәа изымдыруа. Ҳпарламент, аизарақәа зегьы, даҽа милаҭк ҳалатәазаргьы апарламент аҿы, ԥсышәала мацара имҩаԥысуазар. Абызшәа амдырра ада ԥсыхәа ҟамло ианыҟалалак, убысҟаноуп авторитет анышьҭыҵуа ҳбызшәа. Убысҟаноуп зегьы аҵара ианалаго, иззымдыруагьы ианиҵо. Ажәакала, аҭаацәеи аҳәынҭқарреи рҭакԥхықәра еимадоуп, акырӡа иҳаракуп. Аиеи, иҳаракуп. Иарбан усзаалакгьы, ауаҩы данахагылоу, акы данеиҳабу, иколлективи иареи реизыҟазаашьагьы акырӡа аҵанакуеит. Аколлектив аҩныҵҟа аизыҟазаашьа бзиа ыҟамзар, аусгьы алҵшәа хьысҳахоит. Шәара шәколлективи шәареи шәышԥеизыҟоу? Сколлективи сареи аус еицаҳуеижьҭеи абар шьҭа 20 шықәса инеиреиҳауп. 20 шықәса аус еицызухьоу ауаа, арҭ ҳара нас ҳаибаҵахьеит, зегьы аҟазшьақәа, еиуеиԥшым аҟазшьақәа ҳамоуп, ус ами, еиуеиԥшым азнеишьақәа ҳҭахуп, ус ами. Ҳара ҳаибаҵахьеит, иҳагу-иҳабзоу ҳдыруеит. Ҳацәгьа-ҳабзиа еилоуп, ҳара ҳколлегацәа мацараӡам, ҳара ҳаиҩызцәоуп, ҳара ҳаиуацәоуп, аидгылара ҳамоуп. Ҳәарада, аимак-аиҿак ҟалоит, уи ахьыҟамзак усуроу иҟоу. Аимак-аиҿакгьы абри аусура аҳәаақәа ирҭыҵӡом. Уи сара мцны исҳәаӡом, рыԥшӡагас исҳәаӡом. Аусура аҳәаақәа ирҭыҵӡом, уи ахаҭарақәа рахь ииасӡом. Ҳаизааигәахоит, ҳҟазшьақәа еибаҵахьеит зегьы. Уи даара ихазыноуп. Лиалиа Валикәа-иԥҳа, ҳара абри ҳапроект аҟны хықәкыс иҳамоу зегь раԥхьаӡа иргыланы аԥсуа ԥҳәыс лхаҿсахьа, лхаҿра еиуеиԥшым аганқәа рыла аарԥшроуп. Уажәшьҭа сара исҭахуп шәхатә ԥсҭазаарагьы ҳалацәажәар. Шәара, нас, аҭаацәеиқәшәа аԥышәҵеит, ахшара бзиа шәымоуп, дшәымоуп амаҭа. Ажәакала, тыл аганахьала шәгәы ҭынчуп. Сара исҭахуп иаҳзеиҭашәҳәар шәыԥшәмеи шәареи шәшеинасыԥхаз. Уи хаз ҭоурыхуп. Уи ԥсыуала цқьа иԥшӡамзар ҟалап, ҳара ҳаԥсҭазаара шеилаҳҵаз атәы аҳәара, аха азҵаара аныбҭих, аҭак ҟасҵап. Цқьа ҳзеибадырӡомызт. Аха машәыршәоума, Ишыҟалаз сыздырам, Џьынџьалаа рмашьынаҿ снанагеит. Саманы ицеит Ԥақәашьҟа. Уи шәымҵаирсит. Сымҵаирсит. Уи ҟалеит 1990-тәи ашықәсқәа рзы. Аха саанымкылаӡеит. Иара цқьа дшәыздырӡомызт, аха абас игәаӷьит. Аиеи, саанымкылаӡеит, дсыздырам, усҟан сара исҭахыз аҵара акәын, аҭаацәара аԥҵара зынӡакгьы сазхәыцӡомызт, исхыҵуан, 18 шықәса ракәын исхыҵуаз, аха аҟазшьа аасырԥшит, сырзаҿаԥымҽит, сырзаанымкылеит, сгьежьит сышьҭахьҟа. Нас ицеит еиҭа фышықәса. Фышықәса Шәҵара шәалгеит. Сҵара салгеит, аибашьра еилгеит, Кәтол ашкол аҿы аус зуан. Еиҭахгьы машәыршәа ишыҟалаз сзымдыруа, Џьынџьалаа рмашьынахь еиҭа даҽазнык снанагеит. Иара? Аиеи, еиҭа иара, амхылдыз аман уи амашьына. Нас шьҭа сцо-саауа сыбжьалозма, нас, ушьҭа иҵегьгьы са стәала хәыҷык сҟәышхахьан. Шәымҵаирсит аҩынтәраангьы? Аҩынтәраангьы, уажәшьҭа гьежьышьагь сымаӡамызт, егьыԥхашьаран, схы нсырнаалеит. Раԥхьа ишәҭахӡамкәа шәцеит, уажәы аиаша ҳашәҳәа, акыр шықәса ҵуеит уажәшьҭа ҭаацәара ԥҵаны ишәымоуижьҭеи, шәыԥшәмеи шәареи шәеимоуижьҭеи, шәахьхәхьоу? Мап, сахьымхәӡац, сахьхәыртә сыҟаӡам. Сара, нас, ҳҳәоу еиқәшәаны ҳаицынхоит, ҳус акуп, ахәыҷқәа еицаҳааӡеит, аусура аганахьы адгылара сиҭон аханатә аахысгьы. Схәыҷқәа ианыхәыҷыз инаркынгьы, сара усҟан ҿыц ашкол аҿы аусура саналага, сдыррақәа аизырҳара азы лассы-лассы асеминарқәа рахь сцон, ахәыҷқәа хәыҷын, уи мчыбжьла иааныжьтәын, жәамшла иааныжьтәын, уа аилкаара ааирԥшит иара, дсыдгылеит, дсыцхрааит, уи рҵаҩык сышьақәыргылараҿы, рҵаҩык иаҳасабала сышьақәыргылараҿы иаргьы иалагала ыҟоуп. Иахьагьы аусура аганахь дсыцхраауеит. Азовхоз ааигәа даныҟам, мап мҳәаӡакәа, дымгәамҵкәа, абааԥсы, абри сзыҟауҵароуп, азовхоз ааигәа дыҟаӡам анысҳәалак, сызнеиуеит, дысхаҵгылоит. Уи краҵанакуеит, ҳәарада. Шәара алахьынҵа агәра жәгоу, мамзаргьы ауаҩы илахьынҵа иара ичаԥоит ҳәа ишәыԥхьаӡоу? Сара иаҳа алахьынҵа агәра згозар ҟалап. Иаҳа улахь ишануҳәо убри иаҳа сазааигәоуп, убри агәаанагара усшәа збо. Ауаҩы акыр шықәса инапы злаку аус, хымԥада, иара иҟазшьагьы ианыруеит, ус анакәха, ихатә ԥсҭазаарахьгьы, иара аҭаацәарагьы анырра ҟанаҵар ҟалоит, шәара шәырҵаҩуп, ашкол шәеиҳабуп, анапхгара аҭаратә ҭыԥ аҟны аус жәуеит, аҭаацәара ианыԥшуама, аиаша ҳашәҳәа абыржәы иаахтны, шәҭаацәараҿы, шәыҩныҵҟа, шәыԥшәмеи шәареи шәҟынтә иаҳа ԥыжәара змада, згода? Абри ашкол аҿынтә аҩныҟа санааилак, салымҵуазар акәхап ани атмосфера убра иҟаз. Ус ами? Бара ашкол аҿы быҟоума рҳәоит зны-зынлагьы. Хәыҷык ашкол аҿы сыҟазшәа сыбжьы атембргьы, аинтонациагьы аҽаԥсахуазар акәхап. Иԥхамыршҭын аҩноуп бахьыҟоу, ашкол аҿы акәӡам бахьыҟоугьы рҳәо. Аԥыжәара атәы ҳҳәозар, уажәы аимакра ҳалагар, иҟалап иара аԥхьагылара сиҭар, аԥыжәара сиҭар ауеит. Аха ус ҳаҟаӡам, ҳара иаҳаӡбо аус еицаҳаӡбоит, ҳус акуп, иԥхьан исҳәан еиԥш, аимак ҳамаӡам аԥыжәара агараҿы. Еицаҟаҳҵо зегьы еибыҳәан еицыҟаҳҵоит, аха аидеиақәа, ҳәарада, сара истәуп, иаҳа иаахтны исҳәоит, сара исҭаху иаҳа иасыргозар ҟалап. Ирԥшӡан ирхаан, ус акәхап. Ирԥшӡан ирхаан. Уи даара иаартны ишәҳәеит уажәы, иҭабуп гәаартыла шәахьцәажәаз азыҳәан. Ҳара ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы ҳдырраҭара иалахәу асасцәа зегьы зҵаарак, итрадициатәу азҵаара раҳҭоит. Лиалиа Валик-иԥҳа, шәара насыԥ шкәакәа змоу ԥҳәысны шәхы шәыԥхьаӡома? Уажәы зегьы ираҳауа, сара аԥсуак насыԥ сымоуп аҳаҳаира ҳәа сызҳәом, аха сыцәгьам, схы сахашшаартә саҟаӡам, анцәа дсырҵәуартә сыҟаӡам, сгәы наӡоит аԥсҭазаараҿы. Шәусура аганахьалагьы? Сусура аганахьалагьы, сҭаацәа рганахьалагьы. Даараӡа ибзиоуп. Иҭабуп ҳаиҿцәажәара азыҳәаны, шәаԥхьаҟагьы ақәҿиара дуқәа, аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп ааԥхьара ахьсышәҭаз, сааԥхьара ԥсаны иахьышәыӡбаз, саргьы гәахәара санаҭеит иахьатәи ҳаиҿцәажәара. Абзиараз. Абзиараз. Насыԥ Шкәакәа аҟны дыҟан Очамчыратәи аԥшьбатәи ашкол аиҳабы, агәымшәаразы амедал занашьоу Лиалиа Папасқьырԥҳа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәахәаԥшла адырраҭара Насыԥ Шкәакәа. Сара уи амҩаԥгаҩ Асҭанда Қьацԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.